ШоллагӀа денни бусси цар дувцаш долаш дола хӀамаш кӀал багӀаш болча наха, тӀарикъатах бохкаш бола нах тилбеннаб. Накъшбанди тӀарикъат а, Къадирия тӀарикъат а, бе дац шоана, деррига тӀарикъаташ да шоана цар дувцаш, тӀарикъатах бохкаш бола нах тилбеннаб. Тахан Ингушете багӀаш бола Илисха-Юртара Хьажий тӀарикъатах болаш бараш а, Хьусен-Хьажий мурдех, Даьдий мурдех, Ӏовдий мурдех а, Накъшбанди бараш а, Вадал-Хьажий бараш, мурдех ва мел яхаш вола саг, тилвенна саг ва, новшество леладеш бола нах а ба, йоах цо. Хургба царна юкъе цхьацца тилбенна нах, хургба царна юкъе цхьацца новшество леладеш нах, хургба царна юкъе харцахьа леладеш ба, болаш ба из массаза заман чухь, хӀара бусалба сага юкъера. Къуръан чу Дала кхаь даькъе вийкъав бусалба нах: «منهم ظالم لنفسه ومقتصد وسابق إلى الخيرات», йоах Дала. Бусалба наха юкъе зулам деш, Ӏаьса хӀама деш, во хӀама деш бола нах ба, бусалба нах ба уж. Юкъера топах бухунца хьабоагӀаш бола дика нах а ба, амма бакъда дӀа дика хӀамаш деш бохкаш бола дика къонахий ба. ХӀара табан юкъе уж нах болаш ба шоаш. Хьажий мурдашта юкъе а ба, Вадал-Хьажий мурдашта юкъе а ба, Накъшбанди мурдашта юкъе а ба, валла мурдех бохкачарна юкъе а ба. Из мичад оагӀув? Цар йоах, суфизм новшество да. А почему? Суфизм яхар-м цӀи мара мичай цхьан группа тилла, Ӏамал цар де ма дезий хьа, ламаз ду цар харцахьа, или марха кхоаб цар харцахьа, или хьажол ду цар харцахьа, или закат дел цар харцахьа, или Даьла хьехам бу цар харцахьа. МалагӀа хӀама да цар харцахьа деш дар? Цу хӀаман де ма дезий Ӏа хьукам. Нагахьа санна Ӏа Хьажий мурдаш деш дола чехка зикар новшество да Ӏа яхе, оапаш бувцарг доказать ма даьдий хьона, хьа а вена, Ӏа а хайна тохка аьлча, къонах ма чу хьо хьавола. ХӀана, Ӏа оапаш бувцарг хьайна ховндаь, хьа доказать де хӀама доацандаь? ШоллагӀа, цар таьзет дуаш дола да хьа пайхамар ма да аьнна яхе, оапаш бувций Ӏа, сийдола саг ма вий хьо, пайхамара харцахьа тӀа хилла йий Ӏа, пайхамара цӀерагӀа цхьа къамаьл мишта доагӀа, таьзет хӀама ма да аьнна, наоборот, сахале веннача сага аьнна йиш я уж ваьгӀа мара. ЧӀоагӀа Даьла хьехо йиш яц Ӏа яхе, хьол воккхагӀа новшество леладеш саг мичав, 44 хьадис доагӀа пайхамара цӀерагӀа, сахьихь долаш, каждый дар, чӀоагӀа Даьла хьоахавар суннат хилара, а чӀоагӀа Даьла хьехаш ваьгӀар Даьла элча, чӀоагӀа Даьла хьеха аьннар Даьла элча ма вий. Нашидаш еш мегац хорам Ӏа яхе, хьол сийдоацача саг мичав Даьла лаьтта, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, хорам нашидаш еш пайхамара духьал бахача элчан асхьабаша бий Мадинате ӀочувоагӀача хана, пайхамар царна юкъе волавалар, царга хӀама ца оалаш, «طلع البدر علينا» яхаш. А отдельно еш мегац Ӏа яхе, маьждиге чу метташка минбар дӀа а оттадаь, Хьасан ибн Сабит хьатӀаваьккха, назмаш ешдеш лаьттар Даьла элча ма вий. Нах чубийха хӀама яйта йиш яц Ӏа яхе, хьол сийдоацача саг мичав, из миссел Къуръано, суннато сутара ваь хӀама мичай. МалагӀча хӀаман раьза вац хьо? Цхьа саг вагӀа, цкъа а шозза сона хьачукхесса из ролик, хьачукхесса яцаре хьоадар дац аз, может. Дийша саг ва со яхаш цӀи а я, маьждиг шин даькъе маьждиг дийкъа-дийкъа ваха-ваха, сов чӀоагӀа из маьждиге, из хьалхале жахӀе ахча дезаш цига вагӀаш ва, тоаба йийкъа-йийкъа. Хьужаре хьехаш ва со, молла ва яхаш ваьгӀав, валла дийша саг вац. Шийна ховргда цунна ше малав. Дийша саг вац. Из дийша ва яхаш цӀи тӀа йолаш вагӀаш хана, дийша хила бокъо йоацаш, дийша воацаш, Ӏилма дешаш саг ва из. Оапаш бувцаш вагӀар ва саг. Цул сийдоацаш саг мичав? ХӀана аьлча: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار», йоах пайхамаро. Шийна ховш а сона харцо тӀакхелла саг аз меттиг дац. Хьайна ца ховр ма алалахь. Дийшача нахага дӀахатталахь. Къуръан чу Дала йоах хьога. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнаха шоашта ца ховш дола хӀама. Ма дувца шоашта кхетар. Аз меттиг дац шоана. «فاسأل به خبيرا». ДӀахатта кхочун. Оаш дӀасоале, аз меттиг дац шоана. Бокъо яц хьа дийшача нахага ца ховш хьайна хетар дувца. Цхьанне а бокъо яц. Мурд ва яхе бокъо яц, молла ва яхе бокъо яц. Ӏилманга дӀа а хаьтта, Ӏилманга гӀолла хила деза Ӏа мел деш дар. Цига йоах цо: новый даьннад шо яхаш, тхона раьза доацаш ма дий шо, йоах. Ӏа бувцаш бола тхо новый даьннараш, тхо дола 1500 лет да хьона, йоах. Шо да, йоах, новый даьннараш, шо тӀарикъатах доахкаш да яхаш, Къадири, Накъшбанди. Цхьа 200 шу да, йоах, шо хьадоагӀаш дола. Оаш леладеш дола дин дий, йоах цо. Хьалахь цунна ца хар ше хьадеш дола къамаьл дий, мел опасный цунна ца хар. Оаш леладеш дола дин дий, йоах цо. ДӀа ламаза хьаштагӀа арахьарча киса Ӏочуелла цӀено мара да шо. Иштта йоах цо, тара да цо. Из керастал хилар уммата барт тайнаб. Хьал цу метташка, цу къамаьлах цу саго керастал дар, муртад ва. Цо йоах, Ӏа деш дола ламаз хьаштагӀа цӀено цаӀ я. Ӏа кхоаба мархи из цӀено цаӀ я. Ӏа луш дола закат из цӀено цаӀ я. Ӏа оал لا إله إلا الله из цаӀ да. Ӏа дешаш дола Къуръан из цаӀ да. Ӏа деш дола рузба из цаӀ да. Ӏа пӀаьраска дийнахьа дешаш дола хутбат из цаӀ да. Ӏа доахаш дола салот из цаӀ да. Керастал оал цох. Къа да хьа, ей, Къа да хьа. Кхета, меттавола, эзарза да аьннад хьога. Хьал иштта ма хила, цу наха тӀехьа ма гӀо, цу наха Ӏеха ма ле. Цудухьа йоах хьога Дала: «استقم كما أمرت», аз аьннача тайпара вола лаькъа, хьа хьайна хеттача тайпара ма вола. Ай, 200 шу хьалха даьннад тхо, кхы фу де яхар Ӏа тхога? 200 шу хьалха мара дилта дац тхо кӀим. Даьла бӀаьла мотташ баьгӀаб вожаш. Ираз хайра тӀа хьажа хьавена, Даьла раьза хилва цунна, метташка: «Ва нах, цаӀ мара вац шоана Даьла, гӀалгӀай мохк. ДӀаала لا إله إلا الله аьннар, из цо аьлтад, محمد رسول الله цо аьлтад, ламаз цо хьийхад, марха цо хьийхад, хьажол цо хьийхад, закат цо хьийхад, дӀавахийта деша мутаӀаламаш аьннар из ва, чехка зикар цо хьийхад, мовлат цӀагӀа цо хьийхад». А хьан веза веза цхьонца дакъа дукха? Веза веза дера, цудухьа веза дукха. Но амма бакъда хьога яхар ваххабисташ, 200 шу мара дац хьона ма дий. Новкъа баьннараш, оаха бувцараш ваххабисташ бий, наш Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб 200 шу хьалха Ингушети мича венав из, Саудовски Арави хьа а вена, Макке багӀаш бола элчан тӀехьенагӀа диъ мазхӀаб ма йоагӀий цо, оаш керастал даьд. Цу хана хьога хӀама мича йоах цо. Цунга йоах хӀама, 1500 лет хьабоагӀаш вараш бий, тхо да 1500 лет хьадоагӀаш дараш, диъ мазхӀаб. Эггара тӀехьара имам Ахьмада мазхӀаб Ӏояздаь даьнна, 200 шу совгӀа ха я. Цу диъ мазхӀаба Ӏооттаяь йола программа асхьабашкара, табиӀинашкара хьаийцай, салафус-салихьинаш ба уж хьал, виъ мазхӀаб да салафаш ба шоана. Салафиташ да тхо хьа ала воалле, виъ мазхӀаб а хила веза хьа. Абу Хьанифата ворхӀ асхьабагара къамаьл хьаийца ва шоана, дӀаайдел хьай. Элчано кхебаь ворхӀ асхьабагара къамаьл хьаийца ва Абу Хьанифа. Имам Малик, Абу Хьанифа цхьан заман чухь хинна ва, ШафиӀийчун молла Малик ва, Ахьмада молла ШафиӀ ва, салафус-салихьинаш уж ба, Къуръано, суннато яхаш бух цар Ӏобиллаб, царна тӀехьара хьаваьнна вий хьо, Ӏолелда новшество. Сенна аьннадар хьога Дала: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم». Везан Даьла, Ӏа дика даь болаш бола наьха наькъа тӀа хьавайта со, диъ мазхӀаба хьавайта со, йоах хьога цо. Тахан хьога аьлча. «غير المغضوب عليهم», тилбенна боагӀаш бола ваххабистий наькъа тӀа, шиӀитий наькъа тӀа ма вайталахь со. Хьо эгӀазваха болаш бола жугтий, керастаний, насарий наькъа тӀа ма вайталахь со. Фатихьа тӀа хьайоах хьона из. Цудухьа Ӏа керастал даьчо, Ӏа иман дилла, Ӏа хьай тоба де, хьай къамаьл юхахеца, хьайна ца ховр ма дувца, Ӏилма деш, Дала хьакъала Ӏилмах хӀама ховш нах хазаргвац хьо. Цу сага шийна ховргда из, цӀераш йоахаргьяц аз.